Jalan, jalan, jalan. Pelan bae yo. Kanan lagi. Kanan lagi. Panjangi. Dari belakang lagi. Biaso. Enyekan. Potong mano orang itu? Hah? Potong mano? Potong mano? Ini nak mobil tadi, nah. Setiap kita nyalip, klakson. Setiap kita belakang, klakson. Kanan bae kosong.